Aviá de musica e de personas que dançavián. Dos per dos. I aviá d'espectators que rentravián, que dançavián. E i aviá una cornamusa que s'apelava la cabra, me sembla. Coma instrument, la cabreta. Tot lo monde que dançatz. De grelòts sus la cauçadura. Las femnas avián de ròbas. De personas que fasián de la cornamusa. I aviá de personas que dançavan. Pensar a l'epòca, perque les femmes étaient en robe. E i en aviá un que ambe, per far lo tempo, aviá de grelòts a la cavilha. Èra en 1955. Lo musician èra sur una scèna. Una pichòta scèna. Una pichòta scèna. Se rapèli, i aviá de dançaires, aviá des instruments. Fa una coregrafia un pauc mai bèla. Perque raconta quicòm chòsa, i a des còps es trist, mas es bèu perque i a de ritme, sabi pas coma l'explicar. La poesia per ieu es qualque chòsa que per ieu a beaucoup d'émotions.